Nah, di kantor UN di Jenewa. Kantor PBB. Na deungon Preh Asnawi, tamong dalam. Nah, oke. Wabarakatuh. Salam keu bansa Aceh pat mantong nyang jeuet dalam video nyoe. Uroe nyoe tanggai 30 November, ulôn na di Jenewa, Swiss, dan jinoe persis na di kantor UN, PBB atau UN PBB nyang na di Jenewa. Nyang di ulôn na keuh bendera-bendera anggota nyang na di Eropa, sedangkan saboh teuk na keuh kantor PBB di New York, dan di New York nyan na keuh di Amerika sideh, nyan na keuh headquarter jih atawa markas besar jih. Sedangkan di Eropa nyoe na keuh kantor PBB cit. Jadi antara di na acara-acara forum akreditasi laén jih, insya Allah kamoe usahakan untuk tamong. Karena nyoe peulom jinoe ka abéh pandemi, dah hana lé corona, insya Allah ukeue. Dah hana tapeuleubeh-leubeh nyoe. Meunyoe na kesempatan, meunyoe na peuluang, akan tamong u dalam keunoe untuk tabahas peukara, ka teuntée tanyoe ureuëng Aceh akan tapeugah peukara Aceh, pat-pat nyang jeuet tapeugah. Saleuem lom keu bansa Aceh, pat mantong nyang jeuet dalam video nyoe sigoe teuk, 2 uroe teuk atau 3 uroe teuk, kadang meunyoe droeneuh di Aceh ka malam, 3 uroe teuk na keuh uroe peringatan Aceh Merdeka. Bagi droeneuh nyang na Aceh, ka teuntée leubeh neuteupeue kondisi di Aceh. Seulamat neupeugah lagée nyang neuharapkan dan hanjeuet tapeugah dilée kiban planning jih. Dan jinoe, alhamdulillah, cuaca nyang gét that di Jenewa jinoe. Insya Allah meureumpok kali dalam acara dan gelombang sama, nyoe na keuh cuma intermezzo mantong. Na nyang jeuet tapeugah, na nyang hanjeuet. Saleuem sigoe teuk keu bansa Aceh pat mantong nyang jeuet dalam video nyoe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.